Sure, different the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time, you were in the enemy camp, so you could not see. You had time radio with your program, let's talk about this. Hot something, hot current or something. I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira ngati mwangamo. I think I'm not alone. Kuti Malawi tidakali pangozi mkaka mwagwera benchenche yomwe icha. Mutani no so. Khalidwe la Aphungu mnyumba ya Malamulo timaliona bwanja Malawi chifukwa tikatuma Aphungu kupita ku nyumba ya Malamulo amakayimirira ife tonse ku nyumbako ndiye kuti Aphungu 193 amene ali mnyumba imeneyi akuyimirira Amalawi onse ngodya ina iliyonse ya dziko la Malawi ndiye khalidwe lawo mmene achitira mnyumbayi mumaziona bwanji. Tabwera pano ndi mutu umenewu chifukwa kwa kanthawi tsopano sikoyambaka kunena kuti Aphungu a nyumba ya Malamulo nkupindirana zipakera nyumba imeneyi nyumba ya Malamulo. Lero nkhani yake nkukhala ya Samia Suleiman amene akunena kuti sadagwire mtima koma kupindira chipakera naka gwira mzawo amenewa ndi Aphungu a Zomba Chisi Mark Botoman. Nde tisadalowe mkatikati mwa programu imeneyi mzanga taonga alipompa amene wandipasira komanso amene kutsatira bwino amene amatipatsira zotsatira zonse za ku nyumba ya Malamulo masana lero. Taonga mwina kuti tichigwiritsitse chimenechi zachokera potani kuti mpakana Aphungu awiri ambalinso yosusa onse a chipani cha DPP ndikufika poti akuyirana ndikupindirana zipakera chinachitika tichiyani makama. Aliyense funso limene afuna amve kwambiri mpaka dali pano ndokuti chidachitika chani kwa gwanji kuti Aphungu awiri achipani chimodzi cha DPP apindirane ndithu ndevu mkamwa kufuna ndithu kupindirana zipakera kufuna ndithu kucholerana zala mutu. Tinayesa kufika makamaka pa floor ya nyumba ya Malamulo chifukwa chokuti Aphungu adakakumana abe makamaka achipani cha DPP akuoneka kuti nawonso zakhudza nkhani zimenezi. Tinayesa kuwafunsa awiri atatu nkhani yake akuti pakubwera mawa pakuyembekezeka ndithu kubwera motion kuchokera kwa Aphungu wadera la kumwera kwa boma la Chitipa awera ndi Chilenga. Motion imeneyi akufuna kuti abweretse biloyo ndiyofuna kubweretsa ndithu kuyika malire azaka za president, vice president komanso to akuluakulu ena aboma. Iwo mu motion yawo akunena kuti ntchito imeneyi ya president ni ntchito yolemetsa. Ntchito yolemetsa imafunika mnyamata ndithu wa dzitho ndi akuona kuti si bwino kuti mwina akunthu oti msinkhu wawo akula azibweranso nkumadzagwira ntchito imeneyi ntchito ya president yomwe ndithu ndiyofunika zinthu zambiri kuti imafunika ndithu kuchilimika. Ndiye zikuoneka kuti a Suleiman komanso a Mark Botoman ngakhale onse ali a chipani cha DPP koma ali ndithu mbali zosiyana icha timati ma factions osiyana. Ikuoneka kuti mbali ya Suleiman ndi mbali imene ili ya Professor Arthur Peter Mutharika imene ndithu si kugwirizana ndi ganizo limene lilo kuti pabwere ndithu lamulo lofuna ndithu kuyika age limit ya mtsogoleri wa dziko. Ndiye mbali imene kuli a Botoman imenenso kuli mtsogoleri wawo anankhumwa kuoneka kuti mbali imeneyo ikugwirizana nazo makamaka zimenezi faje kuti Achilenga akuchokeranso ndithu mbali yomweyo. Ndiye zikuoneka kuti nkhani yayikulu ikhalepo mawa koma lero awa timangonera pa ndi materasi chabe koma zioneka kuti amene amayendesa zokambirana amenenso ndi wachiwiri kwa sipikala wa nyumba imeneyi wapapereka chilango kwa mbali ziwiri zimenezi a Suleiman komanso Mark Botoman. Tatifotokozereni apereka zotani makamaka. Kupita kwa Suleiman chilango chake akuti asadzabwerenso nyumbamu kwa one full sitting potinena kuti
nthawi yonse imene Parliament imakhala kaiza kumana sabata zokwana 8 kaya sabata 10 Suleiman ndikuti sakuyembekezera kuzalowa nyumbayi ndi tsiku limodzi lomwe kutanthauza kuti ngati zili chocho ndikuti nkhaniso ya allowance idzakhala yovuta kwambiri kuti adzalandira bwanji munthu sanabwere nyumbayi. Chilango chopita kwa Mark Botoman ndi masiku awiri asabwere ndithu ku nyumbayi kwa masiku awiri. Koma Mark Botoman anadandaula akuti ine ndalakwa chani ine chifukwa chani mundipheranji ine kunena kwa kuti what wrong have I done kuti ndimenyedwe nyumba imeneyi ndi koma mmene tafotokoza mchoti nkhani yayikulu ikhalepo mawa kukhale nkoke chifukwa choti motion imeneyi ya awerani chilenga yofuna ndithu kuyika malire azaka za mtsogoleri wa dziko wachiwiri wake ndi akuluakulu ena aboma ikuyembekezeka ndithu kubwera pamene pa mawa. Mwachidule umaona bwanji khalidwe la Aphungu akamabwera ku nyumba ya malamulo kuno? Ndikumva kuti pa nthawi imene zimachitika zimenezi mundalinso ana asukulu amene amati mwina azasirire azaone khalidwe labwino kuno koma nkumachitika zimenezi umaziona bwanji? Pakadali pano ana asukulu ali chikhalire amaoneka ndithu nkhope zawo nawonso ana asukulu kudamba kuti kodi nyumba yake ndi imene mmanena kuti tidzaone mwatibweretsera kuti tidzaone zimenezi lero. Ana ndithu ochokera ku sukulu akuti chiso kumene kundi ku Lilongwe ku bypass uko ndi abwera ana ovala ndithu uniform zawo malaya oyera ma gym dress yawo a blue kanyamata kuvalanso ndithu malaya ndithu oyera ndi makabudula a blue adakali nyumba ya malamulo nawonso akuoneka kuti ndi ozizwa. Tingofotokoza pano kuti nkhani ya mnyumba ya malamulo ndi nkhani ya ndale ndi zimene zimamanga nthenje makamaka mu nyumba imeneyi ponena kuti aliyense ndithu amakhala ndithu akufuna kuti mabwana awo amene ndithu amabweretsa kumeneko atsogoleri achipani aombere m'manja. Then nkhani yofuna kuteteza bwana timati cover the boss komanso ndi nkhani yofuna ndithu kuonetsetsa kuti kuchipaniku uoneke kuti uli bwino kwambiri. Ndi awo akolimbanawa ndi akuluakulu achipani onse cha DPP koma mabwana awo ndi osiyana. Chabwino tithokoze kwambiri taonga funa timvesese kunena kuti chidachitika mchani kuti mpungwepungwe umene uja uyambe. Ndithokoze kwambiri madzulo abwino kwa onse amene akutimvera. Ndizona ndi mnyumbamo munali mpungwepungwe madzulo ano nkhani yeniyeni imene yamanga nthenje mnyumbayi ndikubwera kwa private members motion imene ikubwera ndi phungu wa chitipa awerani chilenga. So motion imeneyi ndi imene ikukamba za age limit bill imene Malawi akhala kukambisana kunena kuti kodi ndi bwino tiyike malire azaka za mapresidenti kaya majani Aphungu ndi ena onse. Motion ili very clear ikunena kuti ifuna iyike malire azaka za Aphungu ma president ndi ma vice presidents. So motion itayamba kuchita circulate ku social media Aphungu anayiona ndipo anayamba kukambisana kuti chikuchitika ndi chani. Chifukwa chake ena poyankha amayankha mwachipongwe zimene zinapsetsa mtima ena una kuti mwina tonse ngati Aphungu wa nyumbayi ndife family ngati pali ma issues mwina ateni tiziudzana kusiyana ndi kuti tizikamvera ku social media. Chinyumbachi chikatere nchimodzi timamwa limodzi timadya limodzi chizikuvuta pati kuti pamene mukubweretsa mpiru ya chilendo kuti mwina tiziyambana kambisana kuti akuluakulu pali peru taona maperu mnyumbamo akubwera kumakhala ma committee meeting kumakhala makoka sikukambirana kuti piri kubwera ma amendments amene akhalepo ndi awa zotere koma piri inakhala ngati yakubwera mongovumbuluka ngati kajaka njoka kajati matinthonga kungotuluka bamanthu katulukira kamba kuoneka pa social media. Nthawi pang'ono business committee kuyitanidwa sindakambeza mbiri za ku business committee chifukwa kumene konso sinakambirane sinapange form quorum. So zinadzidzimusa Aphungu ambiri chifukwa chake munambika munaona mpungwepungwe wa panyumbani. So mukati yabwera motutumusa sikuti mpaka na ifike poti ituluka mawa ndi kuti ikuoneka pa order paper ndi kuti idakaperekedwa zisadafike pamenepa anthu sadadziwe mbuyo omwe. Imeneyi sidambe kuoneka pa order paper ikhoza kuoneka pa order paper pokhapo khaira chita qualify kapena una kuti itadutsa ku business committee. Ku business committee uko amayiunika ndikuona kuti kodi ili ndi zonse zoyenerera motion imeneyi kuti ikhoza kupita pa floor
choncho sinafike pa stage imene yoyo yoti ibwere pa order paper komano inachita security and business committee inayitanidwa choncho aphungu anangopanga konkuludu nakuti ababa I think chinthu chochita security chifukwa chake kuli an emergency meeting ya business committee so kukhala suku yayi aphungu ndife amodzi tinayenera kumangapisana zinthu zisanafike kuonongeka. Aphungu awiri achipani cha DPP kupindirana manja kupindirana zipakira zikutanthauza amalawi achilandire bwanji chimenecho kunjapo ku DPP ku basi mwafika poti mwatayana mpaka namumenyana ndithu. Ndinene kuti tikanena kuti ku DPP kuzafika poti tikumenyana tilakwitsa chifukwa mumadziwa kuti pamene pali nkhondo za awiri pamakhala wina amene akuyambisa nkhondozo choncho anthu ena amakhala osangalala kuyambira satana mwini wake ngakhale anthu ena amakhala okondwera akaona mubanja muja anthu mukumenyana choncho una kuti mu DPP muli nkhondo tikuti koma kuli anthu ena amene akubwereza kantsutsa kuti adzimenyanisa anthu a DPP muchingerezi timati divide and rule strategy watigawe tigawanikane cholinga zitha kupanga mapulani amene ali nawo choncho mu DPP ndife amodzi. DPP sinagawanikana kale? DPP sinagawanikane. Sio gawanikana DPP. Pang'ono mamembers amene analakwira malamulo a muchipani munamva inu kuti ena anapatsidwa suspension komanso kuli ena amene anachotsedwa muchipani koma the rest tikugwira limodzi ntchito. Mbanja simulepherana osamva sungabereke ana ako atatu anayi ose ndikukhala ana abwino pamakhala kamodzi kena kuti kamakuwezetsa DPP izo sizilephera tendivomereze choncho timaona ngati kuti timange nthenje kuti DPP akumenyana DPP yokhayokhayi kuti ndikuona ngati tilakwitsa koma tiyambere aona kuti chatsitsa zayi ndi chani kodi bilu ikuchoka kuti tikhoza kuti kumamenyana ife ku DPP. Watuluka panjapa pa cubicle yathu ya Times kuno ku Parliament kuti mwina atipezere ngati Sir Shadrack Namalomba abere na feature kapenanso leader of the house Richard Chimwendo Banda kuti mwinanso nawo atiyankhule pang'ono pa nkhani imeneyi zimene zachitika koma kwa ino mvera chimene timafuna kwambiri ndikuti timve kuti inu mumazilandira bwanji zimenezi zikamachitika mumaona bwanji inelanga ndi dandaulo kwambiri ndi zimene amachita aphungu athu Paliyamenti ko zimene amabweresa kumeneko kuti makhala zosempana ndi zimene anthu anatumira kuti apite kumeneko ndendo udabwasula kubwera ndi age limit ku bill ya age limit kusankumati kuti nange monga aphungu ayika age limit yodani monga iwo aphungu kuti amatimira sefa pasango chita target president yeka koma nawonso azikire age limit yoti zaka zake kuti MP akwena kukhala zaka zingati chabwino chifukwa makhala zosokonekera andiko apapula ni makhanzo obalalika nawonso ali nkhalamba zomwezo nawonso kuti azikire age limit and aziwenso kuti nawonso kumakhala mgulu lophwanya nawo malamulo kwa iwowo anasankhidwa 2019 soneza kuti nthawi yawo ikuta 2024 2025 ndi kuti kuzakhala kuli kuphwanya malamulo sindoni nkhani imene ayikambira nako ku Paliyamenti ko chabwino mwina sitikhazikika pa bilu imenesi inafike kumene mnyumbayi tidingira kuti ibwerekaye mnyumbayi kenako mwina zotsatira zake nkumakhala kukambirana mmene mukubwereramo koma lero timati tikhazikike pa khalidwe la aphungu kuti mukumaliona bwanji khalidwe lawo ngati kuli kukonza tingakonze bwanji ndi zimene timati tikambirane lero khalidwe lawo losasangalatsa akungofuna kukhutitsa mimba zawo basi chabwino
umene kuambira kumakauti akudwa ndi chipani cholamula zofatira zake zakuthandiza anthu amene anapitira ku Paliyamenti pamene anayika m'mipando. Chabwino. Lero amangazi. Ndathokoza kwambiri wa. 08 ndine James Chimpango kuchoka kuno kulonde kumachinga. Tulandire na Chimpango ndamanga yani. Basi ndemanganga ndiokuti panova dziko likuyang'ana ndi chiti pazimene akuchita Aphungu amenewa. Makamaka ife ngati ovota tikuyang'ana kumbiri makamaka ndoti anthu makamaka amene akutumikira mimba zawo kusiyana kutumikira dziko. Tikatenga zona malinga ndi dziko mmene likuyendera lili mavuto opsa azaunenezi. Koma ndizoona kuti Aphungu athu zimene akupanga kumeneko angupanga zinthu zokhala ngati kwapera mwina anangotumusidwa kuti agwire ntchito zinthu zosalabikira anthu yayi. Kwa ife ngati ovota ndoti ndi madandaulo okhaokha kuti dziko limene likuyendera masiku ano watukhala lifire anthu othandiza. Mawu anga mwina atheka iye pamenepo payi. Ndakuthokozani kwambiri wawa. Zikomo kwambiri Mr. Mangazi. Zikumpicha ma comments amene abwera apa pa anthu amene atiimbira foni. Zikuoneka kuti anthu ataya chikhulupiriro chimene akutsindika njoti Aphungu amangofuna kukhutisa mimba zawo. Kodi zili moteromo mukapita nyumba ya malamulo chimene mukumayang'ana ndikuti bola ine ndikudya basi. Ndizona ndathokoze amene apereka ndemanga zawo kuti Aphungu akabwera ku nyumba ya malamulo amangofuna kukhutisa mimba zawo. Koma mwina pang'ono nditsutsane nawo kuti sichokhumba chathu kubwera kukhutisa mimba koma tikubwera kudzayimirira anthu. Koma monga mumadziwa pa gulu lina lilonse pamakhala anthu osiyana maganizo, pamakhalanso anthu osiyana zolinga. Ena pobwera nyumba ya malamulo ndi zolinga zoyimirira anthu awo, ndipo zimenezi mmazipeza pomvetsera zimene zimayankhulidwa nyumbayi. Nyumbayi mumakhala mafunso amene amapita kwa nduna, mumakhala ma debate amene amayenera kupanga potsatira agenda imene nyumbayo. Komanso kumakhala ma private members bill ngati imene tikukamba leroyi. Kunena kuti Phungu wachoka kuchitipa, Phungu waku Chitipa South, kumeneko wasiya misewu yonongeka, mabuliji wochoka, chifukwa inu ndine lero kuti tinyamuke tiyende muchiweta umusumuli bwino misewu yonongeka. Komanso kukwawoko kudera kwawoko kuli njala yazaoneni, kuli mavuto osanena umphawi anthu odandaula kugula zinthu mokwera. Phungu amene ife ngati atsogoleri ake chimene timayembekeza choti atibweresera private members bill imene ichite address ma issues amene anthu akuchitipa akukumana nawo. Ndikanakondwa pa foni apa pakanabwera anthu akuchitipa mwina atiuze kuti mwina kuchitipako iwo wali dziko lawo kumene kulibe mavuto, kumene sakukumana ndi zimene Amalawi akukumana nazo. Koma Phungu amene akuchoka kudera kumene kuli mavuto akalowa nyumbayi amayankhula za mavuto akudera kwawo. Ine ndikayima nyumbayi ndi Aphungu ena timayankhula za mavuto amene, ndipo takhala tikuyimba nyimbo sitting yonseyi kunena kuti madera mumuli njala, madera mumuli njala kulikakamiza boma. Ndikupaseni chisanzo, Phungu wa Blantyre Southwest Honorable Suleiman anayima nyumbayi kuyankhula kuti dziko muno muli njala, dziko muno mulibe chimanga. Nduna ya boma livomereze kuti chakudya kulibe ku Malawi. Boma linatsutsa pamene paja kuteteza boma, anthu kuteteza boma. A week after munamva president akupanga declare a state of national disaster, kuvomereza kuti dziko muno muli njala. Sizo kuti Aphungu amenewo tili nawo, amene amayimirira anthu akwawo, amene amayankhula mavuto ena amene ali pa ground. Koma kuli Aphungu ena amene timadabwa kuna kuti kodi asiya mavuto anthu ayamba kulimbana ndi zinthu zopanda ntchito ngati izi. Ndakutukwanisa Aphungu onse sitangasomba imodzi ikaola ndipo kuti zimakhala kuti zonse zaola. Koma ujana nena mwambi umene wanangulakwitsa kuti akanakhutula tengulicha akanapeza mosomba zosaola ndithu mwinaso zambiri za izo zosaola. Chabwino amenenso amayankhulira nyumba ya malamulo. Tikulandireni amwenye. Musamaweruke mwansanga programu imabwera mnyumba mwanu iyi. Koma mene zachitikira lero mukakhala ku nyumba ya malamulo ku ndondomeko yake malamulo ake amati chiyani? Kodi ndikololedwa kupindirana manja mnyumba yolemekezeka?
ine ndajoina program iyi ndilinene kuti ndajoina program iyi kuti ndipange clear issue imodzi chabwino imene yatuluka pa program imeneyi. chabwino issue yake ndionena kuti motion imene ikukambidwa inu munalongosola ngati kuti ibwera mawa kuti Aphungu akambirane. ndinene pano kuti kufikira nthawi imene ndikuyankhula nanu ino bizinesi ya nyumba ya mawa lachinayi palibepo nkhani imene. chabwino tifotokozerenso kuti akati motion malingana ndi chiyankhulo cha ku Parliament ndi intention muchizungu chomveka bwino kuti adzapempha nyumbayi kuti mwina kubwere bilu. ne ikakhala kuti issue imene ili private members motion yadutsa bwinobwino ku business committee ndiyo ayilola kuti ikafike ku nyumbayi, nyumbayi imatha kukambirana nkuona chitsogolo cha nkhani. akhoza kuyivomereza komanso akhoza kuyikana. padakali pano mmene ndikuyankhula nanu ndifotokoze kuti motion imeneyi business committee imene imaona ma agenda items amene amabwera ku nyumbayi sinakhale pansi nkukambirana. ndimafuna ndumike mbali imeneyi kuti mawa issue imeneyi kulibeko. chabwino ndithudi koma utapya mtima munthu mnyumba ya malamulo nja ukhoza kukunga chipakera ndithu kuponya mmene musi sinakhaleko memba wa nyumbayi singathiye kudziwa kuti ngati mwenimu zimakhala zotani. chabwino koma ndigwirizane ndi olemekezeka anapicha kunena kuti mwinaso inu mwakhala mukuonapo pa social media maklipi ya mavideo kuchokera maparliament osiyana-siyana. nthawi zambiri sizachilendo kwa nyumbayi ya it's a political environment. but I should stress that that is not the ongoing government. That's why mwina mwaona kuti amene amayendetsa zokambirana lero apereka ma-punishments osiyana-siyana. That was what it is zosalowera. chabwino ayi tikuthokozeni kwambiri sitifunsa zambiri kuti mumangodusamo koma tathokoza kwambiri kuti munatijoyina kupanga clarify pamenepo bambo Ian Mwenye. tathokoza zikomo. tiulandireni kuluchenza ndemanga yanu. aziti bulana kuti tiike ringi pakati pa Parliament pa chabwino ndakuthokozani kwambiri wa zikomo. maina vicha nkhani ya biluyi ngakhale amwenye atitsimikizira kuti sidavomerezedwe kapena business committee sinanene kuti ikubwera mnyumbayi koma akubweresa wanso awerani chilengawa ndi Phungu wa DPP. ndi zimene mukukonza ku DPP kuti tiike age limit pa mtsogoleri Aphungu ndi atsogoleri ena onse. monga ndanena kale kuyambirira kwa programu kuna kuti nyumba tsiku lina munali zolengeza kunena kuti Aphungu akakhala ndi ma issues kali ndi mabilu chani azidzera through leadership yawo. onapo chilenga ndi Phungu wa DPP ndipo ineyo ndi mtsogoleri wa DPP nyumbayi. akanakhala ndi chokhumba kapena kuti ali ndi bilu ngati imeneyi akadatipeza ifeyo ma leaders koma zonsezi apanga pawokha osazera ku leadership. aonapo chilenga ndi Phungu amene ndi ndondomeko yake imene ndondomeko yake ndithu ma private members bill amabwera kusiyana amadzera mudongosolo limene pokha Phunguyo mwina ndi woyima payekha ameneyo ndi kuti amathandizidwa ku ofesi ya speaker. koma amene ali mzipani kaya MCP yazera through MCP UTM chimodzimodzi DPP. koma Aphungu anzake adabwa ndipo anatifunsa ife ma leaders kuti tikuona chinthu ichi chikuyenda ku social media kodi alida mukuchidziwa naka ineso sindikudziwa chilichonse. choncho chimene chinasisadzayi kuna kuti ngati pali utsogoleri wa DPP ngati kuli kupereka upangiri kwa Aphungu athu
munthawi ngati yovuta ngati inoyo tikanapereka upangiri kwa anyamatawa kuti ayankhule zokhazo zimene zikhoza kuthandiza amalawi munthawi yovutitsitsa. Mukudziwa amalawi akumana ndi mavuto ambiri. Amene akuyankhula pa redio ino akunena kuna kuti aphungu ati mangokhutisa mimba zawo. Zinthu ngati zimenezo zimene zimatukwanitsa aphungu. Malo moti tinene mavuto eni amene ali pa ground. Tayankhe amalawi kuti ayankhulira amalawi kumavuto awo. Pano munamva munali report nyumbamu yokamba nkhani za child protection kuna kuti ngati dziko tikulephera chifukwa ngakhale budget imene tangodusisa wiki yapitayi sikukamba zenizeni zotyakuka pa umoyo wa mwana muno Malawi. Chikhalirecho ngati dziko tikukamba za agenda 2063 kodi kumene kuti kafika kubwanji tikuwena ukafikako ngati tikusamala mbadwa zimene zikubadwa lero atsogoleri amawa. Koma munamva phungu wa tsogoleri wa UDF mnyumbamo akunena kuti mu budget imene mwana aliyense Malawi muno ndi kuti wapatsidwa 1000 kwacha pa mwezi. Zimene zili zochitisa manyazi ngakhale maiko anzathu atamva. Zinthu zimene tikanayembekezera ona bochilenga kubweresa moshoni yolikakamiza boma kuti ionetsetse kubwerema amendments ona kuti mu budget imeneyi ana ang'ono tiateteze tayang'ane kumaphunziro tayang'ane kumoyo ajali m'misewu ajamba kusanduka zigawe ngacha titiyathandiza bwanji ngati nayo tsogoleri wa DPP ndikanapereka upangiri umenewo ndikanapereka upangiri onena kuti zicha president amanga declare kuti ku Malawi kuno ndi dziko la njala ndipo tikuyenera kuchitapo kanthu ndikanakakamiza phungu wanga kuti abwere ndi motion imene ikuuza boma kunena kuti momwe achita declare president tifuna tione ndondomeko zabwino kagawidwe ka thandizo la chakudya ndi mathandizo ena onse zisayendere ndale zisayendere region zisayendere chipembedzo tifuna tione komiti imene ikhazikisidwe imene ivomereze imiliridwe ndi zipani zonse mnyumbamo wa UDM wa UDF wa DPP wa MCP kukhale komiti imene iunikire mathandizo amene adzibwera tikanakakamiza phungu wathu ngati nesogolera kuti tabweresa motion imene imuuze president kunena kuti mathandizo a disaster asazile ku office ya president kokha yayi tikunena kuti amene ali ndi ma charity organization akuzothandiza ma NGO obwera akuzothandiza amipingo akuzothandiza koma mukhoza kuona kuti mu report ya president muja zambiri sana the kuchita clarify ndikanakakamiza anyamatawa kuna kuti tabwerani ni motion yoti ipangizi tikamachuka parliament muno tizokuti anthu athu kumuzi thandizo liyafikira moyenera ndi zimene tuti malakalaka ifeyo ngati atsogolera chipani ndi chifukwa chake tikunena kuti uyu phungu uyuyu alipo akugwiritsa ntchito kuti adziononga mbiri ya DPP komanso musayiwale ndi phungu amene ali ngati senior member mnyumbamo amene anabwera kalekale 2014 amene amadziwa ndondomeko zotsatira poyenera kuchita zinthu. Zero inapicha muimaliza bwanji nkhani tichokepo hapa 1 minute muimaliza bwanji. Chemba ndithokoze onse amene atenga mbali pa program hii. Ndifuna ndibwereze kunena kuti ifeyo ngati mbali ya DPP mnyumbamo chokhumba chathu ndikuwayimirira Malawi ndipo ngati leadership kapena utsogoleri wa DPP uphungu umene timapereka kwa aphungu athu ndionena kuti ayankhule zokhazo zimene zikuphinja Malawi tikumadandaula kuona aphungu amene akhalaponso mwina mu cabinet ya Peter Mutharika akupanga zinthu zosemphana ndi chipanichi koma ali mbali ya chipani cha DPP ndimati ndapempha achilenga kuti apange slow down tikudziwa ali ndi ufulu wobwereza bill ina iliyonse mnyumbamo koma choyambirira ana abanja limodzi timayenera kuyankhulana ndikudziwa kuti kodi mavuto a Malawi ndi ati ndipo kuthamangira kuyankhula mavuto a Malawiwo kusiyana ndi kubweza zinthu zimene zilibe phindu zikunyozesa Malawi zikunyozesa leadership ya nyumba zikunyozesa chipani tachita manyazi ndi khalidwe la achilenga ndipemphe kuti tsogolomo adzathe kubwera ndi bill imene ikhoza kuyankhula kumavuto a Malawi komanso tipereke upangiri kwa aphungu anzanga onse una kuti Malawi akulira Malawi ali ndi njala Malawi akuvutika tiyeni aphungu tayimirira Malawi tayankhulira Malawi talirira Malawi takonzere zinthu a Malawi tapatse chiyembekezo a Malawi athedwa ali ndi mabala mu mitimamo mabala osapola amene sakudziwa kuti kodi chiyembekezo chawo chili liti kodi zinthu ziyasinthira liti ineyo ndimadandaula ndikaona khalidwe la aphungu amtundotere ndapempha pochilenga timakonda ni mwana wathu wa DPP abwere poyera ku leadership yawo tapatse upangiri zikomo kwambiri.